Mulai balik, jatuh, pukul kembali. Bola, bola. Ada bola. Bola laju, eh. Sudah orang dalam. Main. Kawan. Free tu. Kali. Tengah. 3-2 tu. Apa, apa? Tong ini pake orang tong ini. Woi, bale, bale, bale. Tiga, tiga. Luis, Isa Luis. Ayo, Fes, ayo, Fes, ayo. Bola. Memang batul Lesben goyang, tapi itu tetap untuk bola. Ayo, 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 ayo. Ali, Ali, semangat, Ali, semangat. Sini mau biar begini lai, wasit tetap untuk bola. Ali, Ali, semangat, semangat, semangat. Ayo, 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 ayo. Semangat, semangat, semangat. Awas. Egen, Egen, jangan lama. Andika. Cek ya, cek ya, cek ya. Tadi. Dua. Kalo itu lai, men. Kita punya. Sepatu. Sudah, sudah, sudah. Belum habis, belum habis. Kasi Luis buka sa, Luis. Dekat, dekat. Kasi ruang, Ijo mundur. Belakang. Tusuk kanan, dikit kanan. Tusuk kaki. Luis. Luis. Kasi ruang, Ijo mundur lai, Ijo. Tarus. Sabar. Naik, naik. Luis gantung satu lagi. Se maksudnya ganti sudah itu. Nanti Dio yang giring sana. Tarus, Eko. Satu lagi, satu lagi. Kanan, kanan. Dua, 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 dua. 3 menit lewat. 8 menit. Tadi sudah. Pakai kanan, pakai. Eko di tengah. Kasi Luis gantung sa, Dio, Dio, kasi Luis gantung sa, Dio. Dio, kasi Luis gantung sa, Luis. Eko tahan, tahan. Wasit. Pergantian pemain dari Siloam keluar Rizky nomor punggung 91, masuk Dio nomor punggung 46. Tes tenang, eh. Woi. Hati, eh, hati. Apa, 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 apa? Oke, di belakang. Jalan, jalan, jalan. Kalo dia bale. Kalo dia bale. Bale ka tengah, bale ka tengah. Bale buka, Luis. Dorong, Ale, dorong. Wah. Ayo, ayo, ayo. Lagi, lagi, lagi. Gol banyak itu. Banyak itu. Ayo, Tos. Lawan! Ya. Dorong, dorong, dorong. Luis, Luis, Luis. Tes lagi. Tok, tadi ketinggalan. Sapa? Ai, ada mana, eh? Apa nih, apa? Ah, sudah, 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 Dio, Dio. Awas, awas, jangan siap. Langsung kasih. Kiri, kiri. Di belakang. Wasit. Pergantian pemain dari Haja, keluar Seko nomor punggung 23, masuk Ebeng nomor punggung 45. Atas gawang. Tiga tuh. Sabar, sabar tuh. Tenang, tenang, tenang. Awas. Tenang, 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 tenang. Ayo, ayo. Jalan, Rio. Bola banyak, bola banyak. Apa yang ada bagus? Kelihatannya tada, tapi kan Messi tak sudah. Ayo, ayo, ayo. Dio. Dorong Dio, ade-ade Dio dorong. Ayo, 10 menit, Yan, Yan. Sisa 10 menit. 15. Ayo, ayo. Buyan masuk ke dalam, Buyan. Awas, Buyan. Jang tau jauh, Rio. Wih, siap. Dua. Alai. Apa nu main bola suri-suri? Ayo. Dio. Sudah, sudah, tenang, tenang, Dio, tenang. Oke. Biru bola, biru bola. Dio, Dio, Dio. Ya, ai. Bantu, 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 bantu. Ayo, satu, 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 satu. Sebelum sampai kedua, satu dulu. Luis, dua orang blakang tuh, Luis. Thomas yang dua sa, Thomas. Bilang ade-ade dong bale. Masuk dalam. Masuk, masuk, datang dulu. Minta, minta, minta. Minta, minta. Yang dua. Datang, datang, datang. Oke, siap. Awas, awas, hati-hati. Dua belakang tu. Habis. Ya, ya, ya. Tenang saja, Abi. Apa ini? Wasit, pergantian pemain dari Hazel, keluar Akel nomor punggung 20, masuk Erik nomor punggung 34. Bale, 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 sudah, bale. Habis. Jangan, jangan, stop. Datang, datang. Tinggi, tinggi, dua tuh, dua, tiga. Gol tambahan dari Hazel yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 34. Ini skor berubah menjadi 0-7. 3. 3 menit lai. Datang, datang, datang. Aman sudah, Pis, main sa. Datang, habis. Luis bale, Luis bale. Luis. Papa. 1,5 menit, Messi.